Governu husu populasaun atu labele pinta arbiru Didi-lolon ka moru iha kapitál Dili. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias, hato'o lia hirak ne'e, bainhira akompaña pesoál Guarda Jestaun Munisípiu Dili, hodi halo limpeza jerál iha área Tasi Tolu, segunda semana ne'e. Governante ne'e mós husu ba Komandu Munisípiu Dili atu orienta membru sira hodi buka tuir juventude sira ne'ebé gosta pinta parede no moru lolon iha espasu públiku iha kapitál Dili, tanba hatudu imajen la di'ak. Ajuda fó hanoin ba oan sira labele ba lori spidol ka tinta ba fakar estrada, estraga tiha be fatin sira ne'ebé mak agora daudaun governu prepara hela. Dili para atu bele haree took asuntu ne'e. Tanba alin sira ne'ebé mak gosta, governu prepara sasán sira ne'e, aset Estadu nian ne'e mós, alin sira ne'e ba pinta, gosta ba pinta, estraga iha ne'ebá, tau sira-nia arte, sira-nia naran, konforme sira pinta até Kristu Rei nian foun mós ba pinta lakon hotu ne'e. Ita husu ba Komandu PNTL para bele haree atu kaer, para sira hanesan ne'e tenke kaer para ita bele fó hanoin ba sira para labele estraga sidade nia imajen. I mesmu tempu, avizu ba maluk sira hotu, joven, liuliu joven sira, hotu-hotu tenke fó liman ba malu para bele asegura sidade ne'e. Tanba sidade ne'e ita hotu nian. Ita hotu nian, ita mak goza, ita mak tenke haree sidade ne'e rasik. Se ita mak ba estraga tiha, pinta arbiru, depois husi buat sira pinta hanesan ne'e mak ladún di'ak hodi estraga tiha sidade ne'e. Antes ne'e, Autoridade Munisípiu Dili servisu hamutuk ho Komandu PNTL Munisípiu Dili, hamoos ona parede no moru lolon sira iha sidade Dili. Abraão Amaral, GMN.